Koga večnosta ja prekrši svoja ta klitva, se razpletova nokita, kopče po kopče, cvesta po cvesta. Ja pokažuva ta mističnost svoja pred mesecu tamo i razotkriva ta razgolenite rame na svoji fini, kovčesti pomalku, kako na balerina, a meki, soboja na slonova koska. Toj vrzniv svetlina ta spušta svoja, ko pogled samaten od želba, se zadržuva na dolgi od vrat, tamo vo sredinata, dolu vo podnožje to, što kako peperutka raskrilena kopnežljivo stoji i let od svojgo čeka. Tamo kaj ona glavnatinka kanjon vrskogo strmenito udira ad vodite od rastreperenata vozbuda i od tamo se sluša vostiška kako eho što su udira od grebenite iz koji se peni. Od goltnova nokita dodava plunka kada je strasta niz kanjonu teči i vrelinata je skrotuva taka vrelinata koja žlezdite i gi suši, a glasot sasipnat stanova. Moment dolko večnosta. Ona na koja čeka da je prekrši kletvata. Kletvata što o založništvu gi držeše bliski a dalečni se dotokaš. Mesec od neodolevajki nevejke ko spušti svoj odpakneš po toa podnožje na vrat od koji pulsiraše. Na kanjonot mu se prepušti da gi nosi i neko i nea. Niz vrtoglavite patuvanja na vozbudata što protekuvaše vo nego. Niz neotkrijenite predeli. Za mig, samo za mig pod zastana se upati nagore da ih pobara usnite koji šepotea te sakam i zanurkavo kosite raspušteni i dolgi kako kopneš, mirizlivi kako vetar sloboda što nosi. Pa prodolži to i taka sa usnite da patuva i krajuvoto među dve vozdiški išitne. Te sakam ja s tebe, mila moja. Denes večnosta je na naša strana i od denes ke traje meni je vonea. I draga tete, nokita tamo gore postojano je kraj nego, toj mesec od po nekoga štrkalezen ko topka, nekoga štenok i srpest, do sekoga štamo sonea. I so sekoja svoja mena, to ja ljubi nea. I svetlina ta svoja ja spušta,